Helo Blantos, tro yma, ni'n mynd i symud ymlaen i luosi rhif 3 digid gyda rhif 1 digid. Felly unwaith eto, newn ni edrych ar y 3 digid yma, sef 123, a mae angen i ni dosrannu fe eto. Felly mae gen i 3 grid fan hyn, sy'n meddwl bod gyda fi y cannoedd, sef mae gyda fi 100, mae'r 2 sef 20, a'r 3 sef 3 unig. Ac unwaith eto, dwi'n mynd i luosi fe gyda 4. Na i roi'r arwydd fan hyn, felly bod ni'n cofio beth sy'n angen i ni wneud. Felly, 100 lluosi 4. Mae'n rhoi 4 cant i mi. 20 lluosi 4. Wel, dwi'n gwybod bod 2 lluosi 4 yn rhoi 8. Os fi'n lluosi hwnna gyda 10, mae hwnna'n rhoi 80 i fi. Felly 4 lluosi 20 yn rhoi 80 i fi. A wedyn 4 lluosi 3 unwaith eto. 4 lluosi 3 yn rhoi 12. A dyna ni y lluosi wedi gwneud. Felly'r unig beth sy'n angen i ni wneud nawr ydy adio y rhifau at ei gilydd. Felly unwaith eto, mae gyda ni'r 400, 80 ac 12. Dwi yn trio sicrhau fy mod i'n rhoi rhain yn y colofnau yn berffaith gywir. Felly pan bod ni'n adio, does dim camgymeriadau. Felly yn yr unedau mae gen i 002 sy'n rhoi 2 i fi. Yng ngholofn y degau mae gen i 80 a 10 sy'n rhoi 90, felly mae hwnna'n mynd i'n 9. Ac yng ngholofn y cannoedd mae 400. Felly mae hwnna'n mynd 400 sydd yn rhoi'r ateb 492 i fi. Diolch.